Merhabalar, biliyorsunuz kış geldi. Herkesin bana sosyal medyadan sorduğu Sunu abla çok güzel tarifler veriyorsun ama öksürüyoruz, ne yapacağız diye. Ben de size yine anneannemin çok eskiden yaptığı bir tarifi vereceğim. Şöyle bir soğanı eskiden aslında mangalda pişirirlerdi ama ben şimdi size çiğden yapacağım. Böyle soğanın içini aldım ben iyice. Şuraya koydum. Yani çok zaman kaybetmeyeyim diye. Soğanı böyle dolma gibi oydum. Sonra bu soğanı bir tabağa koydum. Soğanın içinden çıkan bu parçaları da şöyle doğruyorum. Çünkü bunlar bana lazım olacak. Evet. Bu çok önemli bir tarif. Çünkü herkes o kadar öksürüyor ki bu pandemide ben aslında çok fazla sosyal medyadan tarif vermiştim. Çok beğenilmişti. Hadi dedim bari yapayım da insanlar öksürmesin, hasta olmasın değil mi? Bildiğimizi paylaşıyoruz. Tabii öncelikle hekim, sonra doğal destekler. Şöyle 2 diş de sarımsak. Onları da şöyle güzel doğruyorum. Biliyorsunuz antibiyotik görevi yapar sarımsakta. Sonra bunları böyle iyice karıştırıyorum. Sonra içerisine karanfil, antiseptik. Biraz şöyle karanfilden şöyle bir 4-5 demeyeyim de bir tatlı kaşığı kadar karanfili un haline getireceğim. Göreceksiniz şimdi. Evet. Şimdi ben alıyorum karanfili, biraz öğüttüm. Böyle üzerine döküyorum. Bunların karıştırıyorum böyle hafif. Evet. Ondan sonra içerisine bir çay kaşığı kadar tarçın koyuyorum. Ne enteresan değil mi size göre? Ama çok sağlıklı bir şey. Biraz zerdeçal koyacağım. Çok az. Eskiden zerdeçalın tazesi yoktu, şimdi var. Şöyle bir çay kaşığı da ondan. Biraz da karabiber koyacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar da. Evet. Evet. Şimdi bunları böyle harmanlıyorum. Şimdi bunun içerisine şöyle koyacağım. Aynı dolma gibi. Evet, yerleştireceğim. Tabii alabildiği kadar koyacağım. Ama artarsa da hiç ziyan etmeyeceğim. İkinci bir soğanın içine koymayı planlıyorum. Şimdi bunun içerisine bir de çok önemli bir şey burada. Biraz şöyle bal koyacağım. Balı da hatta böyle nasıl koysam diye düşünüyorum. Hadi böyle içerisine girecek şekilde, tabii biraz taştı ama olsun. İçine şimdi alır. Balı böyle koyalım içerisine. Şöyle kapağını koyacağız. Şöyle yuvarlak bir kaba. Bir gece bekleteceğiz. Bir gece bekledikten sonra böyle kendinden bir su salacak. Ve böyle her gün bunu 3 gün üst üste soğuk yerde muhafaza ederek bir çay kaşığı yiyeceğiz. O zaman soğanları, sarımsağı, o verdiği aromalar, tarçının, zerdeçalın, karanfilin hem antiseptik özelliğini göreceksiniz hem de öksürüğünüz kesilecek. Bir doğal destek bu size. Afiyet olsun.